Шукурдин манияр яна, Исани тилмизар Зейтун пелел экъечӀна. Ана Исади тилмизриз лагьана: Къе йифиз куьн садни зи иман гваз амукьдач. Каламда кхьенвай: „За чубан яна кьейила, лапагар гьар сад санихъ чкӀида лугьудай гафар зи кьилел къведа. Зал чан хтайла, Зун квелайни вилик Галилейдиз атана акъатда“. Петруди Адаз лагьана: Амайбур ви иман гвачиз амукьайтӀани, зун ви имандал аламукьда. За ваз рикӀивай лугьузва, — жаваб гана Исади. — Къе йифиз кӀекре кьведра гьарайдалди вуна закай пудра кьил къакъудда. Амма Петруди рикӀивай лугьуз хьана: Зун вахъ галаз санал рекьидай чкадал атайтӀани, вакай за са чӀавузни кьил къакъуддач. Гьа ихьтин гафар амай тилмизрини лагьанай.